Tuhin felicitation program kha hmang ei ta. Ei ṭhuoituhai khawm hung hai sien la. Chu zo tienga chun ei PS a inthokin thuruna gospel message kha ngaithlakna ei nei pei ding ni ta raw se. Ni raw se. Hi ei ṭhuoituhai ditsakna mi inhlan a. Vawisuna ei hun ding tak hi, nakie khan ei chairman-in a hung suklang ta tho lei khan, a hadam rawng rawngin kan hriet a. Iengtin takin am zuk hril ṭan lang, iengtin takin am ka zuk hril mawi ding ti khawm kha, kei ka mimal tak khawm khan, zani tan tawka ka lo insung tuna khan ka zuk hril thiem naw a. Iemani tawk kha chu message ka thawn a, ka thawn ngam naw khawm kha, mi pahni pathum lai khan um a. Message lo hmu naw kha ka thawn ngam naw cheu tina khan mi lo ngai pek inla. San chu ei inpang vung cheu a, pakhat khawm ṭhalai hin in hming ei kat an ta, hung khawm ta naw rawh khawm ei ti chuong naw a. Ana chu nakie tai chairman a hril ang khan, kum 45 chen chen hai ṭhalaia in mi lo inhmang pek a zarin ti ngai tih. Ra tam tak in nei a nih, vawisunin in rahai chu hi lai ṭhalai hungtu le ina ei lo maksan le, khuo dang danga lo um hai khawmin, hieng hai khawmin nangni hai zara inthoka ra suok kan nih ti hi tharin mi hre pek inla ei hang nuom a. Thil tam tak, thu tak tak, in sawr ṭangkaina hang inhlan cheu ei hang nuom a. Amiruokchu chuonghai chu ti ngai tih, ei hang thaw thei vawng naw khawm a. Thuchei citation zani khan kan hei buoipui a, thuchei inhlan cheu kan hei nuom a. Nangni khawma hi hi thuchei in lak hnung hin ṭhalaia inthoka in retirement inhungna ni lovin hi 45 chen ka lo khawi member khawm khan nunghak Ramdin tlangval le dai khan Thangsuo kun an dawng a. Ana chu choir khan la ṭhang zing tho a, ti ngai tih. Khang kha chu ei thaw dan reng khan mi hei ngai pek inla. Thuchei inhlan cheu hi ei chawimawina cheu a nih ti khan lungrila mi lo hei sie pek lem ding ka hei ngen hmasa cheu ni raw se. Dawr ka tia ṭhalai hai. Ṭhang. Memento kha ieng khel met an ta. A thuziek hi hung suklang ka ta. A khan pakhatin nakie le ei hang tiem lang chuong ta naw ding a nia. A reng khan a inang tho lei khan, kha khan mi hang dawng pek ding ni raw se. Chawimawina Upa Lalsiemthang Khawbung. Hi chen Lalpa hratna ringa KTP sung kum 45 chuong zet thatho taka i mi lo ṭhuoina le in hmangna lei hin chawimawi le lawmthu hrilin hi thu, lawmthu hrilnain hi thuchei hi kan inhlan che. Lalpa hratna ringtuhai chu an hratna siem tharin um an tih. Gabriel Changsan, Chairman, KTP, Emmanuel Thiek, Secretary, KTP, dated 22 January 2026, EFCI Christian Ṭhalai Pawl Kanan. Ei chairman khan, ei vice chairman, mi hung hnai pek sien la, ama khan mi hlan pek sien la. Beri ti ho. Khang ang tho khan ding a tih, chawimawina hun ei lak sawt nawna dingin Lalramsan Pudaite mi hung suk pek sien la, ama khawm ei hang inhlan a nih. Ei lo hriet ta sa vawng a ni kha, an lo inpekna hai, tuta hung suklang hai kha. Khang hai zara kha hi chen ei phak thei a nih. Pu Lalnuntluong Pena mi hung pek sien la. Pu Ropuilal Zote. In hmel hai khawm a ṭha thei, thlalak hai hi a nal thei khawp el a. Pu Laltlanmawi Changsan. Pu Rokungthang Thiek. hi sunga an hung lak pek el ding aw. Joel L Hmar. Pu Timothy L Khawbung. Ama khawm hi, nakie hin WhatsApp message in mi hung hril a. Ka hung nuom hle a chu, ka sinthawna tieng ka buoi leiin ka hung hman naw ni ti thu mi hung hril a. Pu Lalringum Ringsate. Tuta hung hi tlangval el dat a nih, Pu Ringum ni lo. Tawpna ding taka Pu Lalramlien Changsan, a naupa. Ama khawm hi Pu Lalramlien Changsan a naupa John a nih. Tuta 45 years ei sem kha mipui ei zuk hriet thiem dan dingin nikuma group list-a hming la um chinhai kha ei hang pek a nih a. Ṭhalaia kha kha group list iemani tia hmu ṭhel hmu hmai kha chu um naw awm tak an, group leaders po hai kha chu ei hang hriettir a, kha hai khan mi hung pek a ni lei khan, iemani tia lo chang naw pal. Ṭhalai inti deu, kha hai lo chang naw pal dam an lo um an chu kha kha ei hang hriettir ngai hang ngen ni raw se. Nikuma mi chen kha ei hang lak a nih. Chawimawina ti mei tih. Ruti L Parate, EFCI Assam Hills Presbytery Voice of PKJP Season 1-a Kanan Unit hminga ṭhangin finalist chen i phakna a hin kan lawmpui che. Inentirnan hi thuziek hi kan inhlan che. Theina popoa Lalpa inpak hi ei thaw ding awm hrim a nih. Gabriel L Changsan, Chairman KJP, Emmanuel Electric, Secretary KJP, dated 22 January 2026. EFCI Christian Ṭhalai Pawl Kanan. Tu khan chu trophy in dawng ve tak aw. Khang ang bawk khan thuziek kha nunghak Lalfamkim Tlangte mi hung pek sien la. Hi hi ni lo. Kan lawmpui che. Hi hi, zani zan khan hei chairman pa le hin kan invak tak tak a. A size khawm kan hriet naw a, na chu kan risk a. An dik naw chun iem ei chang ding kan ta. Na chu ning a tih kan ta, hielhai ve kan hei en khan. Fung a tih kan ta, kan hung lak a nih a. Hi, keini panin kan thaw khawpa kan lak ni lo, ṭhalai hmingin ei lak a nih aw. A kha in lo hriet ding. Ei hang zawng tak tak a, vawisuna retreat program mi hmang pektu ding APS ei hang kona. Thafan takin ama khawm, phur takin ti ngei tih. Ei program hi mi phurpui em em a. Hi chen chen ei hang ṭhuoi a. Iemani bek zuk thaw bek la thil ropui tak. Ei lungril tak lem chun car hai khawm zuk gift la chu ei nuom a ni chu. Ana chu kha khai theina khan a hung phak ta naw lei khan. A rawngbawlna a, a hmang ṭangkai ding ti ngei tih. Khang kha, ei theina tlawmte, ei hang hlan a nih a, ama khawma lawm taka mi lo la pek dingin, ei hang ko ni raw se. Hun hmang ding hi ka lo ngaituo nasa khawp el a. Dar 3 an ri chep ta a. Ṭhalai ni a. Ei fashion hai khi hriet vawng kha. Ei nuom dan hai le, ei um tum dan hai le, iengkim kha ei hriet vawng lei khan. Hun hmang sawt chin bek naw ding ti kha ka ngaituo a. A chu Pathien thu kha ei hril met inla ti khawm chu ka lungtho, ka lungril kha kan saikar zing a. Hi hi darkar chen ve khawm lo hmang la, minute 20 khawm ni sien la. Chu chu zo pha pha chun. Hun danglam hmang ei ta, ruoi le ṭhe ei ta. Tulai chun thimin hma bawk an thim el ding an bawk ti hai dam ka lo ngaituo zing a. Ieng po khawm ni sien la hun chu ei hmang sawt naw ding a na, a na chu hlim deuin. Pathien thu khawm hun ei hmang hai hin ei dangcharna hi inhriin ei hmang hi a lo sawt kher naw khawma, chu chu malsawmna ni la ka ti ruok kha chu. Eini tieng pang ei hre zing ei ta. Hun hmasa taka ti ngei te. Ei hun hmang khan hoi ei hlim zing lai khawm khan ei kawla mi seng kha. Lalpan malsawm raw se che, hei ti reng reng inla, inbuk inla chu harna nei ti. Thaw rawh ti sak ngai hla sa ngei ti, Pathienin malsawm raw se ti. Pathienin malsawm raw se che. Aw, ṭhalai hai Lalpan malsawm seng ti cheu. A ṭha hieng hi. Hieng South India la mi va fe chun hmun dang dang haia an thil an practice hlak ka dit em em chu. An ret ṭhak naw chu ṭhalai hai khawma. God bless you, lem ti hlak an hieng hin. A hi ṭawngbau hi chu. Eini ta ding chun Lalpan malsawm raw se che ti hi ei hang ti tho hlak te khawma ei ur tawk naw a. South India la mi fe hi Bible kan inchuk lai dam hin. Kohran mi hai rin ma chun naupang te khawm chu chun ei classmate hai dam ei hmun khaw lai khawm a hmasa taka ding chun chu inchibai hin. Lalpan malsawm raw se che ti hlak a ni chu ti ṭhak khawp el a hi. Eini hai hi ni tin ei ti naw de khawm khan ei hmu chang hi hun poimaw chang ei ti hai lungril po po ei phawrh dawk hlak na nia. Tuta malsawmna inbukna hai khawm kha. Chibai inbukna kha Lalpan mal hung sawm a ta. Chun hi, vawisun ei hun hmang hi, an hoi khawp el a. Ei lut hlim lai ka ngaituo chu. Ei local chairman khawm ka hril, ei Presbytery secretary ni bawk hi. Ei van lang nghal a. Ṭhalai hai hot tumna hi. Hlutu chang ka ri ti kha. Ka lo hril kei khawm chu kan lau khawp el a, kei hi chu mi hriet chieng chun ker ding chak lo mihriem chu ka nia. Ka hma bula in nuom an le, in nuom ta dan zuk lam phek la ka pei vel ding lik chi ka na kha. Ina hai khawmin kan nau hai le kan lam a, kei tak hi fashion show dek hrat chu ka ni. Ina hai khawmin in hriet nuom chu chu thiem a thiem ka ni. Ka tlangval lai lem chu hi Bible College kan um lai hin, BD kan chuk chen hin. Vai hai po pon drama pakhat ka nei chu chu. Skit pakhat ka nei a. BD first year kan inchuk hlim khan. Vai hai le kan college po pui hi South India competition kan nei khan. Bodo pa le hin run zoi an ta, tomorrow, tomorrow ti skit hi ka phuok, ka phuok fang fang hin. Zan khat kan thaw khan hi hlip le nuhmei, nunghak limin kan che a. Ka lai khan i taksa khan cher pawk kang khan. Kan hang pei kan hotuhai kan innui hlum vang kan sar sa zi hai zawr san ti kan tlan suok a. Chu taka inthok chun tomorrow, tomorrow skit ti hi. Vai hai hung zar puia, puia an mi ta hang khan. Tomorrow, tomorrow an ti hang khan. Kan pei zi la kan khang lai dam kha. Khang a lo inhnel sa kha i nia. A chun tu reng reng khawm ka ṭhalai inhnikna hi bo chak lo. In hriet ding chu ṭhalai hieng sport a hai dam hi hmun dang dang a biel tu pastor ka fena hai dam. Chun Shillong a headquarters, finance le mission ka va chel lai dam. Chu chun Aizawl a Mizoram Regional Secretary ka chel lai dam. Hmun dang dang PS ka ni lai ti a sang dam ti ti. Ṭhalai sport le hi kan fe khawm ni hin a pal tak hi ka ni zi hlak a ni chu. Vawisun kan en veng veng a fai pawl chu ka ni rakin ka hriet chuong naw khang khan. Sport an ti an le football le volley le mi tang le ka ṭhalai hai le ka phur khan hun chu ka hmang hlak a ni khang vel khan. Inhawi ka ti thei khawp el a ka ṭhalai lungril chu. Ka la pei hmang naw zing a tu hin keima a um zing a. Ana chu hi, hi lai Pastor FC kan thaw hun ka rawiin hi kanan PYF hai kan elna khan minute 10 char ball khel ngai loin kan khelpui hai kha. Kan inkhel kul khan ang khel let vel lai khan. A hnung tienga chu kan pakhatin ball chang phet tum khan kan hnung tienga chun hung pet le hi lai takin mi pet fuk a. Tu chen thla ruk kan bai ta chu ni hi. Inbai sunga ti kan lau a na chu Pathien zar hin ka fe pha pha chun hin. Inbai lo la ka fe hin ka thaw pha pha hin. A na nawk a hi vawisun volleyball hin pet kham khan. Hei inchawm rak a hi bei kha chu ka chak khawp el a kha. A na chu ka thei ngang ta naw inchawm ve ring kim hai kha. A chu kha inhawi takin ka hmang tho a hi, ka hi ṭawngṭaipui zingin ta, suk khawm chen hi, hi Samhir san tak hian. Tu chen la fel, la dam fel lo na um a, khang kan sport ti hai dam phei lo thaw ve kha nia, hawi ka ti thei khawp el a. Hi vawisun sport hai nia, chu lei sukhlimna chu chun ṭhalai hai, sulai san, in hang lam hai dam kha, an hawi a ni khang khawm, ka phur zawng taka la thaw pei ro khang kha. A hun le hmun pei ṭhalai hai hi chu. Christian ṭhalai hai ding a nih. Va serious hun a khan, a na chu ei hriet ding chu. Ei lungril hin Krista um a nih, a mi umpui ti hriet zing ding. Har ei ta, fimthu thaw ngai ta, keinihai dam hi, pastor ruol kan um chun chu, ṭhalaihai nekin fimthu kan thaw, kan inlui nasa hlak a nih. Thil ram tin a na chu, hmangna po hi chu Pathien thei ta zawng hril hi chu ei inlau a. Annaw hi chu ei hlimna ding, motor sur thlak kan inzin lem hin chu Tulte vanglai dam kan hril a khang khan. Inhawi deu deu kan subject kha Pathien thu vawng an chuong naw a nih, inpawl hlimna kha Pathien thu lei khan, khang khan hunhai kan lo hmang hlak a. Lei khan ṭhalaihai fe khawma ṭhenin, iemani Gangnam Style maw iemani thaw kha. Inlamhai dam kha, ei chairman kan hung lam vang a nih. A ki video lai fuk naw ding kan ta khang dam khung ni an hawi ti khang khan ei ṭhalaihai hi. A ṭhuoituhai khan active an ṭha chu chun hla iengkim kan hawi vawng a. Kristien ṭhalai takin ei thil thaw pei inthuruolna le ei thaw in Lalpa ropui hlak a nih ti ka hrie ngei ta. Khang khan hlim deuin hma tieng panga ei thaw pei ding ni sien la. Chu chun vawisun ka lo ngaituo chu kum 45 tling tahai kha chawimawina ei pek a. Ṭhangthar ṭhalai pawl 45 hnuoihai khawm kha Lalpan tak takin malsawm a ti cheu a. Kum 45, kei khawm hi kum 54 ka lo ni ta, naupang kan san khan ka lo fe pei a, ring nekin ka lo upa ta ka ta ti ṭhalai zing khan. Kan nauhai hla pawl kan sak tang thei in a um ta tu hin. Chu lai chu hun chung liem pei, hun liem hrat khawp el a. Ana chu kum 45 chuong tahaiin hne takin an mi lo ṭhuoi a, ṭhangthar 45 hnuoiin in hei ṭhuoi chan ding kei chu thafan um ka ti a. Lungzing ṭha pei tak ṭhak naw ro. Nangni ke neka upa kum 45 chen ṭhuoituhai kum 30 an ni lai inthawka lo ṭhuoi vawng an nih. 30 an ni lai hman, 25 an ni lai hman, 40 tling lai hmanin Presbytery lo ṭhuoi chu nangni 45 tling ni ta ding a ni kha ti chu chun an let khan ei hrat ding a ti lungril put inla. E an um ta naw a tia Pathien khawma ral ta lang tuk ei ngaihai hi khalai ei mindset khan dikin ka hriet naw a. Mi hin um ta naw chun Lalpa hin ṭhang le thar a mi pek pek a, chuonghai hmang chun Lalpa sin a thaw hlak a. Mosie hun a tawp char khan tu am a hung ngir ai khan, tu ni hung ngir kha. Ṭhuoitu Joshua ngir nghal a nih. A huphura chu Lalpa ni kuoma thupek kha, nuhmeihai hriltu. Joshua kuoma Pathien thupek kha, iem a hril kha. Ṭhuoitu thaw ding lai khan. Hei hriltu pakhat chauin, iem a hril thupek a nei kha. Hi tieng, hi tieng pasal tieng panga tu tu khawma. Ṭhuoitu thar Joshua-in i sirna taphawt i ram ni pei de ti, che lawm um taluo khawm a ni a. Chu chun hrat tak le hui takin um rawh ti naw a. Ṭi naw la, zam bawk, Lalpa i Pathien chu i fena taphawta um pei ding a ni naw am a ti ni kha. Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek sien la. Vawisun nia ṭhalaihai hi ei fena taphawta Lalpa um a ta, ei sir kha ram mi pek pei ding a nih. Chuleiin chun hi ei ṭhuoitu tharhai khawm hi, Gabriel hai lei hi, midang danghai khawm thafan um ka ti khawp el a. Nangni hmangin Lalpa nasa takin sin hung thaw ding a na. Kanan ṭhalai pawlhai lem hi chu, kei chu in fe hrat danhai, a rei hril kir ka ta, nikum Diphu inkhawmpui khan. Ka hla siem, Lal takin rorel ti ti kha. Kha dam kha, lawmman la tu in nia. Ka lungril um zing ding a kha in thiem a tuk man hei thaw nawk a kha. Iengkim in thawnahai la mawi vawng a. In hla pawl a mawi ang char khan a mihriem khawm Lalpan a chawimawi cheu a. Malsawmna in dawng a, hma hi in sawn nasa em em. Nangni chau in mawi naw a, ei upahai an mawi a, ei upa Lalsiemthanghai le hi, ei upa Rochunghai le mi dang dang, ei upa hi Ngurtlanglienhai ti ta, ei upahai po po hi Pu Thanghnunhai dam chu. An hung mawi vawng a. Chun ei kohran nuhai an mawi a, ei naupanghai an mawi a. Kanan EFCI kha Lalpan a chawimawi, ei mawi tlang a nih maw. Ti chun a. Ṭi lovin, zam lovin fe pei in ta, Lalpan hmangruo hmang pei ding cheu ti kha in lungril vawng zing in ta. Ti chun 45 ei inṭhe a, kei khawm chun ka lo ṭhena chu sawt taka chu in ti ṭhalai zing khan ei ti kha. Vawisun chen hin ṭhalai sport an ti chun a tal hmasa taka exer khawm ka lak nasa reng a ni khang khan. Ka exer lak nuomnahai hi thlarau khawm exercise lak ding, taksa khawm hriselna hi poimaw em em. Tulai khawm hin hi ka nat lei hin ni dangin ka thaw thei ta naw a. A tam lem hi Muolhoi mipui thu hma hin zing ṭawngṭai zo hin fe fang fang a. Khi va petrol pump hla lem an tawk san sukin ka hung kul a, chang le Muolpawnga ei kohranhai thingpui ka hang dawn a. Hung thla nawk a, kilometer 7 dam hi ka lawn a. Chu chun kan fe naw changhai hin ka hung suk a, hi va Tularam ka va tlung a, ka hung kir nawk a, Kanan-a. An kul nawk a chang chu lei bikin ka hung inkul tung a, tu khawm hi ka hmu zeu zeu hlak mi chu. Chutaka hin khang khan tuk tin hin taksa khawm khan tho inhmat, thlaraua nun a hrat ding chun chu taksa rik ber bur hai nek chun a lo hun hoi lem de khanghai po po ringtu in practice a ding a ni maw khanghai kha. Chu khawm chu keima nuna um ve nia. Pathien thu ei hrat ding chun iem ei thaw ding, iem pakhat chau ei hriltu ṭhalai hai. Pathien thua thlarau pawl ei chang ding, i lawmna ding chun iem ei thaw ding. Ei hriltu pakhat chau ringtu bek ei hriltu. Hril ro to chuk chu an hoi naw ding zakum chu ti ka ta dingin in to ding a. Le hriltu, thlarau ei hratna dinga, only one point, there point khat chau ei hriltu. Bible tiem ṭawngṭai an ti to. An le ni tina eini Kanan ṭhalai pawl hai thurukin hril ei ti mi ta, chak lo dingin. Tu ni tina Bible tiem po ba ei pharsin tu. Aw, pakhat ei tawm ta e. A le ni tina maw, aw Lalpa, bu kan fak ding ti chang chak loin. Bu fak tawm ni lo, zal tawm ni lo. A hrang pa liua Pathien le inpawlna reng reng tia kan pawl tia. Darkar 1, darkar 2 hun va hmang ka hril naw. Minute 2 chau khawm ni sien la. Bu fak tawm, zal tawm, ṭawngṭai kha chu a ngai ang deu ka ei nei kha, hei si ngei ti maw. Kha ni lova, ṭawngṭai hrim hrim ka ti ṭhalai hratna dingin, kan inhoina dingin, tia ni tina voi khat bek ṭawngṭai hlak po. Ba nei pharsin ei tiu zak chak loin. Ei in khat a sau pakhat pa nei maw, lawm um hrim hrim kha ngai kha. Ana chu Pathien thu hi. Mi pakhat panga lei khawmin ṭhalai hai, a mi sukhrat hlak an ti hri ngei ta. Maw. Ei ṭawngṭai chang khawm pi le pu hai ṭawngṭaina zar khawma kohran ram hi a lo hrat thei a. Eini ei ṭawngṭai a, Bible ei tiem rawn nawk lem chun chu a let sang tam takin hrat ding a ti hri ngei ta. Ei nu le pa hai an mi ṭawngṭaipuina zar khan ei ṭhalai chu a fe hrat a. Hieng nek hin Bible tiem ei ur a, hieng nek hin ei ṭawngṭai tam pha pha chun, hieng nek hin ṭhalai hi thlarau le taksa malsawmna ei dawng ding hri zing ei ta. A chun ring ei kal chawina hin maw. Inthlada hman ding an ta naw hrim hrim khawvel hi en inla. Va hlimpui bek inchei ei ta. Incheina hai dam hi maw, uksak ro poi chak naw. Lalpan taksa mi pek a, a chei mawi ding mi ti ni. Lipstick in nal ro nunghak kha kan. Powder khawm in nal ro. Tulai takin. Mawi tum ro. Mawi em em in. Pasal hai khawm fresh deuin um ro. Thum ka cha le thaw ro. Ei nei ang tawk pei. Ringtu ei ni leia, inchei naw dinga, mual lo fe ding, a hun le hmun pei. Mawi em em in, in hnerai kha sen hlon hlon tawh a poi chak. In bieng hai khawm, ana chu, in ngaituona ler naw sien la, Lalpa kuoma. Ei taksa ei sukfai ta, Pathien thu khawm sukfai ta, chuongchun, ei ring ei phu ang pei ei fe ding ti kha, ei hriet tlat ding, ṭhalai takin ei fe pei ding ti kha, ei lungril hei si zing ei ta. Hi 45 hai kha, ei inthla ta, anni khawm khan mi inthla thlap chak naw an ta. Anni hai kha advisor vawng an ni tawp a ni ti kha ei hriet ding a ni maw. Ṭhalai peng sun ei khan, khai chu chu naw khang kha naw. Hmang ei nan. Mi hril hlak an ta, tu takin khang khan. Chun anni ei fe pei ding a na. Hi, chu chun tuta ṭhalai fe mek hai chen chu kum 40 chung tuta. 45 hung hnai khawm ei um ta ding a nih. Hmarbiel a DS a ka um lai khan. Hmarbiel DS a ka um ka suok khan kum 38 char ka la na. DS a inthok khan music promoter ding ei hril ka ti chu lai chun. Hi Assam Hills, NC Hills ei tia hma khan nangni tam lem chun la pieng naw el thei a. 2005-6 khan chu, aw, pieng tang in ta tam lem hai chu. 2006 May thla khan Darchawi Presbytery Tripura DS dingin a fe kum 2 char ka um a, chutaka inthokin Hmarbiel a DS sin ka hung thaw a. Hmarbiel a inthok chun music promoter dingin EFCI pumpuia Churachandpur a ka hung um a. Chu lai chun kum 38 char EFCI music promoter ka chel lai khan, Central Choir ka ṭhuoi lai khan kum 38 ka na. Chu lai huna chun thil pakhat ka hril nuom chu. Churachandpur keini football kan inkhel a, hi player kan ni, kei khawm hi naupang te an thaw a, ka thil inhnik chu thil dang po po nekin football hi na. Christmas thuomhnaw khawm hi aia. Football number 1, number 2 chu lai chun chu um a, ser hai dam kan chun kan pet hlak a nih. Football kan pet. Sai ser kan pet a, kan pet phel bawk a, a chang kan pet phel sa kan la fak nawk hlak a nih khang lai bawk khan. So, taw, chu lai chu. Khang story hril ding tam tak um. Tuta anga football nam pet ding um lo a nih. A um a chu football nei phak chin hai chu. Khi va thei. Keini tleirawl naupangte kan ball pet hi number 1, number 2, number 1 a tuka football ka pet chan kan na chang chan kan hang pet a. Te chu taka khalai huna hang chang lien pei. Keini Churachandpur district a player hai po po kha. Kha chum i chu music promoter ka va chel hlim khan. Churachandpur hin kha hnam tin, chu chun club inlar deu deu LSC ti dam, USSR ti dam, Gangam ti dam, chu chun Rengkai RACC ti dam, chu chun keini Saikot Elsa ti ang dam kha, kha taka mi hai po po kha veteran an lo thawk a ni chu ti. Keini kan player kha, chu lai huna keini 91, 92, 93 lai ve player hai kha. Kan fe khan, ka ruolhai khan ka hming an lo ziek lo. Sa, 40 above ka chul bawk si, 38 khan a. A ruk khan an min chang tir a, pastor tak kha. Kan thim chu kan thim na na chu khan ka suk nawk nghal a. Chu lai kan hawk tak chu. Kum 40 ni ta inla, a ti kha ka hawk bek bek kum 40 kha. A nawk pha khan a chang thei lo, nawk pha khan music ka chhui sung khan. Kum thumna khan. Te chun 40 khan ka hung chang thei a khan kan thaw hlak a ni. Chu lai na sawt bek nawk te chu ka zuk hril nuomna san chu chu kan hawk kan thawk chun kum 16 a lo liem nawk kan ta. Kum ei ti hi a liem zung zung a chel thei an chak naw ni maw. Vawisun ei hun hmang hi, i hmang inhawi naw khawma chel thei an chu, i hmang inhawi khawma chel thei an chu, hun a liempui pei a, ei vanglai a liem pei a, chu chu ni. Lalpa kum 40 ni kan hawk ta te, aw, i masan veteran ball pet ka nuom ve a. Ti a pastor in lau hang vel ka ilan hawk sawng a ni chu ti khang lai hun a pei khan. Ana chu ka ngaituo a, kha lai an tu kan kei team kan hi kum 16 ka liem nawk ti lai an chang naw kan ta. Kan hawk lai a, naupang a lut hai kha tu hin senior department hung ni a, football pet thei khang hung ni vawng ta. Chu chun a hi veteran, aw, tin la tu 45 years hai kha ei inthla suok ta. Chu tu hin kum 40 hmang ei um a, ei hmang ding mek. Kum 25, kum 20, kum 19, kum 18 ball kha kha age vel a um kha ei um ni vawng a. A chun a hi hun i liem pei ei ring hman kum 45 ei tling ding an ti hri zing ei ta. Chuleiin chun vawisun hin ṭhalai hai kan fui nuom cheu chu. Ei vanglai hun a hin hril ei, hril ding ei neina dingin, chuong chun khang khan ka thaw a, chuong chun khang khan ka um a, tia ṭangkai taka hmang ding hun hin tui angin a liem zing si a. Vawisun nia hun ṭha ei ni naupangte ei umna hi, hi hun a liem ding ei hriet naw kar mihriem ei upa pei. Khi ei lo pan pen lei khan in hun hi a liem ding a na vawisun sawt naw tia Lalpa la hung naw khawma. Chu chun a vawisun nia hi retreat ei nei a, chu chun sport ei nei a iengkim. Ei program siem ei hmang thiem a, an kop vel vawng lei hin. Ei hlim ta chu lai ei lungril sungril taka ei sie ding chu Lalpa ta dingin aw, ṭhalai takin aw ka thaw ding ti hi. Hawn inla ka nuom a, maw. Chu chu ding chun Lalpan ei lungril tharin sin thaw sien la. Ei vanglai hun a hin Lalpa chawimawi ta ṭhalai hun ṭangkai takin. Zu le sa chen lem hi chu thaw naw mei ni khawvela bo pe si ding a na. Ei hringna thuneina ei nei naw a, zan khat thil thua stroke a um thei, thi thei ei ni zing a. Zan khat thil thua kebai thei, zan khat thil thua mitdel thei, zan khat thil thua chawng thei lo a um thei ni lei hin. Kristien ṭhalai takin Lalpa rawngbawl ta hma tieng a fe ngei ta, Lalpa dit zawng fe pei tiu ti hi. Ka hei hril sa nuom chu a nih. Le Pathien thu tawite ram tin khang khan ka hei hril nuom a. Hun chu ka lak sawt naw ding lei hin. Pathien thu ka hei hril nuom chu hi, ka hril nuom popo ka hril ta naw ding hmun khat lai tiem ka ta. Thilthawhai bung 12 chang 8-na hi hin. Aw, chang 7 chun ngai ta, Lalpa vantirko pakhat a kawl a hung ngir, Lalpa vantirko pakhat a kawl a hung ngir a. Rip sunga chun var eng a hung var a. Chun Peter naka a khi khar a, tho vat rawh ta, chun khaidit hai a kuta a sut ta a. Khale. Tleirawl Samson khi khara umna thu tak kha. Lai hin Roreltuhai bung 13-na, chang 25 nei tin chun. Zora le Estaol inkara Mahane Dan hmuna chun Lalpa thlarau chun a khi khar ṭan ta. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Tuta ei tarlang kha khi khar fe fe. Samson chun Lalpa thupek anga a hringnun a hmang ṭan ding lai khan maw. Ei hriet ta naw, tu lam a khi khar a. Pathien thlarau maw. Pathien thlarau a khi khar a. Khang lai khan keite hai an naw lo khawm a hne kha mipui iengzam iengzam kha hne tam tak sia lai da man khawm a. Khi kha Lalpa ira thim an lei khan ama kha a active khol, iengkim a thaw taphot kha an dik vel vong a. Hnena chang pei. Ti chu khi khar nun kha inlungril vong ei ta tawi tein. Chun tuta Tirko Thilthaw ei tiem a khan Peter hai chu lungnghila um hai sien la khom zana Lalpa Thlarauin a hung khi khar a. Maw, hung khi khar khan an kawltunhai, an harsatnahai popo sut pek an um a. Chu chu rongbawl ding a poimaw tak. Ei hriet ding chu vawisuna ṭhalai pawlhaiin step laia rongbawl ding a poimaw tak chu Lalpa Thlarau khi kharna poimaw ta maw. An rongbawlna hrat hlak reng maw. A le vawisun hin nang le kei Pathien thu ei fe lai hin, la ngaituo ro le, ei suktawp chep ta. Ringtu i nia, ṭhalai i nia, hla pawlin chu ka pakhatna khom i la, pakhatna hla pawla khan i chang ve part pakhat chu i lo sak ve ta. In insung an hoi a, inchukna khom i hlawtling, iengkim a lo ni sien la. Nangma a khi khartu che kha tu am a na, maw. Lalpa Thlarauin a khi khar che am ti kha nang le nang kha zawna inpe la, zum don bawk la. Chu a ṭangkai ding a na. Ringtu hi pastor khom, upa khom, chu chun ringtu hrim hrim, ei piengthar a, ei dit tawp, ei inchung tawp chun chu lawmna tak tak um ngai naw an ti kin ring. I piengthar a, i um tawp a, inkhawm pei bawk lo, i va inkhawm khom a hming a ki ta ei tiem kha, tiem pei lo, ṭawngṭai pei lo i um chun chu i nun kha a hlim ngai naw ding a nih. Ana chu test sin hman rawh. Lalpa i ta ka nia, nangma tuhin ka lo tan hmang ta a. Chu chu lei chun nitin Lalpa inpawl ei tih. Inpawlpui ro Lalpa nitin voi khat bek, voi hni bek zal tawp a fienrielin nei la. Bible i tiem hlak la nitin a tam thei patawp. Lalpa ta dingin pei naw la che khom chal chal nun in hiu a inkhawmpui lina. Ei ka hril ang deu hlek khan. Fe la Lalpa ta dingin thaw pei la Lalpa mung them ro ti nitin Lalpa khi khar dingin kut taw ro. Chu chun chu i nun ram hi hieng nekin hlim a ta, i lawm bawk ding a ti hi. Chu chun ei ṭhalai hrat ta, nang khom hrat ta, hrat ta, chu chun i sungkuo khom a hrat ding a ni maw. A poimaw tak chu vawisuna ei ṭhuoituhai khom hi hne taka mi ṭhuoi thei ding chun chu anni ringawt a hun tawk ro, Lalpa Thlarau khi khar poimaw maw. Samson chu Lalpan a khi khar a, nasa takin, sina thuel sial ai dam va man a, mipui khang inzam a that, a thi chil hai khom kha kha ei hriet vong a nih maw. Khanghai popo kha ana chu Lalpa tlansan Samson a ni ler got khan ti chu ral a hne zo ta ti ei hriet zing a nih. Khang ang char khan Peter hai khom hi an rongbawlna han nasat zie kha ei hriet vong a nih khanghai popo kha. Chu chu khi khar nun a nih. Chuleiin chun vawisuna ṭhalai pawlhai hi an hoi hlak, Lalpa mi pawla ei vanglai ni hi inhoi ti em em kawng te reng inhoi ti hlak a nih. Chuong neka inhoi ei ti ei damsan tak chu Lal Kristan lei hin Lalpa mi khi khar a ni chu an hoi em em ka hril tawpna dingin. Kei khom hi ka nun hi ka ni exam hlak. Rongbawltu ka la chu PS ka ni ti. Ana PS ka ni ringawt a. PS nina ringawt a, EFCI rongbawltu pastor pakhat ti kha chu an hoi chuong naw maw. PS kan nawm, pastor kan nawm, pastor hai khom hi ṭawngṭai hai, Bible tiem hai dam le Lalpa kuoma inpawlna le thaw lui, thaw chal chal nun ei nei naw hin chu chawl tak kha mi hriet loin ei lo ni thei nih. Nun ram hi mi hriet loin lo hoi chang. Pastor-in rongbawlna ṭha, upain rongbawlna ṭha nei thei chun chu mi hriet lo rama thurukin thup a um a, chu Lal Krista a nih a. Ama le inpawla Lalpa mi kan thar rawh. Chana, kei chu ka testimony ka hnawt hlak hieng kui hi maw. Zana hin zingkara Bible ka pek hai lo tiem hlak. In tiem vong ṭhalai hai. In tiem vong, kha hi a lo tiem khom um ta, lo tiem naw ta, lo tiem hlak ro. Ka thawsan pakhat chu keima in practice zingkar dar 4 vel ka chang har hai hin. Chu chu ei thaw chai tina tieng pang ni chak lo aw, challenge ta. Ka damsan tak chu Krista zara dam chau kan lei hin a hmasa taka Pathien thu hi chu type reng reng ka nuom hlak a. Mobile hin ka ruol ṭha hai, ka biek thei chun ka biek thei. A hmasa taka khawvel mi neka petition ka pek Krista kuoma phawt a, ama thu hin sut phawt ka ti ka ta. Chuleiin chun mobile ka lak hin Bible hi ka lak nghal a. Mobile-a mi dam Bible lam ka tiem a, khaw lam voi tuk hin ka nun hne ding ka ta, keima um khat ka thlang a. Chu chun ṭawngṭaina kan hlan a, kha Bible ka pek suok hlak a nih. Vawisun chen zinga chen ka thaw ding chu ka hriet chuong naw keima. Chu chun thil pakhat ka practice hlak pakhat chu office hai dam hin ka va lut hlimin thil dang nekin ṭawngṭaina hai le pek ziek ding. Ka kut hi ka fak thil ka thaw. Khanghai popo kut mi petu chu Isu Krista leiin ama thuzieknain ka pei naw khawma chal chal a chul chu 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 pei um naw ding a nih. Bible thieng a nih ziek a hin ei ziek pei. Genesis-a chun ka ziek pei hin ka lo ziek rawn tan ka hriet a, iem chun ka lo ziek tak leiin chang 5 dam, chang kar 6 dam khang khan ei zuk ziek a ti chu. Chuonghai popo ka thawna san chu keima hin mi hriet phak lo ka hrat naw em el a. Hla thar khawm ka ti a, thu thar khawm ka ti ta. Lalpa mi pawlna hlimna lungngai le beidawng lai khawm ni sien la, Lalpa mi kan nei ka poimaw hlak lei khan keima kan practice-na ni chu chu maw. A lo chak khawp el a nih. Chuong sa khawm chu ei hrat chuong naw ni chu. Chu chu lei chun vawisun a tawpna taka ding chun ṭhalaihai hi Lalpan mi ti ta, khawvel khawma mi ti ta nih. Ana chu khawvel maksan ta, Lalpa ta ding, Lalpa nang la chau aw ti ngei ta. Lalpa Thlarau chun a mi zat nuom zing, a mi khikhar nuom zing leiin a khikhar tak dingin Lalpa kuoma indawng ei ta, rawngbawl ei ta, huoisen den fe ngei ta. Ei thaw ta kha vawisun ni hin a tharin thaw nawk ei tiu ti hi kei hril ni raw se. Lalpan a thu ei hril chu ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Ka lawm e aw.